Tere hommikust ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma just ärkasin ja mõtlesin, et alustaks kohe ühe nädala vlogiga. Enam kaugemal on seda kahjuks zoomida ei saa, aga praegu ma siis vaatan Peppat ja joon oma hommikukohvi. See hommikune Peppa annab nagu võimaluse teha oma kiire hambapesu, skincare ja juua üks kohv, vähemalt pool tassi kohvi. Ja he's into it nagu mingil määral, aga noh, olge mausad, ta ei juua väga kaua vaadata. Ega ta ei peakski. Ma olen ikkagi, pole nagu multikate vastane. Nii et ärge hakkake mulle kirjutama, palun, kui kahjulik see on, ma ei taha teada. Ja ma olen mega väsinud veel ja mega paistes ja ma olin eile ülimotiveeritud, et tavai nagu see nädal ma hakkan üli, nagu hommikul ma joon kohvi ära ja ma ei tea, lähen kohe Björniga õue ja ma hakkan kohe vlogima ja ma hakkan kohe seda teist ja kolmandat. Tegelikult on alati niimoodi, et esiteks meil on väga nagu sotsiaalsed nädalavahetused. Kiired. Meil on palju asju. See annab seda, et tavast nagu ma jätan esmaspäeva endal vabaks päevaks, sellepärast, et ma pean nagu põhimõtteliselt nagu taastuma nädalavahetusest. Kuigi nagu peaks võtta teoorias olema vastupidi, aga eriti praegu, kui ma olen lihtsalt nagu lapsega kodus kindlasti ei ole vastupidi, aga ei olnud enne ka tegelikult. Et jah, töönädala on nagu töönädal, aga mul nagu ei ole nagu nädalavahetused, siuksed väga nagu chillid. Eile oli Björni viimane mini sünnipäev, me pidasime seda ka. Ja siis õhtul me käisime Kadrioru parkis jalutamas, mis oli nagu mega nice. Seal on sügisel lihtsalt minu meelest kõige ilusam. Seal on alati ilus, aga sügis on nagu midagi veits veel ekstramat. Kindlasti minge raudselt nagu nii lähte ka, ma ei pea teile seda ütlema. Aga siin on teie meelde tuletus minna, Kadrioru park. Nüüd, nii uskumatu kui seda näib, ma võtsingi ennast kokku. Jörn sõi hommikusöögi ära, sõi hommikus putru, Pirni pilvega ja nagu te kuulete, siis ta räägib seda teile ise, mis ta arvab oma putrust. Tehke omad järjeldused. Ja nüüd on niimoodi, et teate, ma olen mõeld selle peale, et miks ma olen nagu miks ma olen reisidel nagu suuke hästi õnnelik ja sammud saavad alati täis ja kaal langeb ja ma olen aru saanud nagu, et üks nendest põhjustest ongi see, et reisidel sa kogu aeg midagi teed, hommikus saadik. Võibolla natuke aega hommikul vedeled, minul on niimoodi, võibolla hommikul natuke aega nagu vedeled voodis. Aga siis lähed juba kuhugi nagu hommikus sööma, kohvi jooma, siis jalutad natukene. Et ma nüüd üritangi saada seda harjumust endal kodus ka külge. Ja kodus on palju raskem, et üldiselt ma ikkagi ütleks, et ma arvan võibolla 20% hommikutest ma suudan ennast nagu enne Björni esimest tund välja vedada. Ja aga noh, 20% on ikkagi parem kui null ja olge mausad, elu ei olegi nagu tavaline elu ei olegi nagu reisil. Ära mine ründama seda kaamerat, on ju? Ma toon su pahvud, tipu. Sa tahad kaameraga teha 1-0. Sa teed kaameraga 1-0. Kas nüüd paneme sulle pahvud? Me oleme ikka jube palju kasutanud neid vänse, mis mulle kingiti baby shower ajal eelmine aasta. Ja mulle kingiti kus juures 2 paari baby vänse, mis on nagu üli hea, et nüüd ongi teine paar on veel ootamas. Eks need varsti jäävad talle väikseks, need on suurus 19 ja praegu tal ongi minu mõelest täpselt nagu 19 jalg.
Aga me hakkasime ikkagi suht varakult panema midagi varba otsa, et suvel kroksid, nüüd veel saab vänse kanda, sellepärast, et sokid ta tirib ära ja midagi võiks ju nagu olla jala otsas, isegi kui ta ei kõnni. Et need vänsid tegelikult üli hea asi. Üli ära kulunud. Tipukene lahedad, jah? On, jah? Ja mina hakkan kuulema siis ühte podcasti, siis ma võtan oma Starbucksi jääkohvi. Sellega ma nagu veits praibisin ennast, et ma võin võtta selle jääkohvi jalutuskäigule kaasa. Eks me teeme väikse tiiru ja võibolla kiigume kuskil ja niimoodi mängu väljakul, et just nagu hommikulti Björnil on parem tuju ka, et äkki ta on nõus kauem nagu kärutama, ta väga ei ole sõike käru fänn. Aga kuule, Tibu, kes paneme mütsi ka? Vaadake, kui armas saab olla! Mina siis. Aga Björn ka täitsa armas. Aga funny story on mul teile. Mul on seljas selline tikkise pusa. Ja me käisime eelmine nädal seal soodusmüügil alla kokil. Ja Mikk oli kahe vahel, kas osta see roosa tikisepusa või üks valge vänsipusa. Kuulete, jah, juba on nagu see, et kui midagi võtad ära, siis on drama. Vähesõnaga, ma ütlesin, et osta kindlalt see roosa. Ja siis kodust avastas, et see on naiste oma. Ja ma sain selle pusa endale. Me oleme nüüd õues jalutamas ja väga ilus ilm on õues. Nagu ideaalne sügisilm, mul on isegi natukene palav. Aga kas keegi oskab öelda nagu, mida teha lapsega, kes ei taha kärutada, ta on nii onnine. Maiki on ka meiega. Aga jaa, Pörni tuju on nagu juba alla käimas ja meil on mingi pool maad veel koju tagasi kõndida. Mis on nagu, ma ei tea, siuke nagu stressimoment minu jaoks, et kuidas ma nagu oma samme saan teha või kuidas ma ilma saaks nautida, et ma ei pean ju näiteks mänguväljakule ka jalutama, ma ei taha alati nagu sinna ju minna autoga. Esimese une aeg ja nüüd on siis see aeg, kus nagu ma saan elimineerida seda kaost, mis on tekinud seal aega, kui ma olin märk veel. Ja see nagu rits, ma ei saa aru, kuidas saab tekida selline asi. Käru ära panna. Ehk siis see on nagu nii rets. Nagu ma mõtlesin, et ma olen teiega. Näitan nagu, et ma ei tea, lohutada kedagi, kellel on nagu samamoodi. Et ei ole midagi perfektset siin kaugel sellest. Ja kui ma olen selle kaos ära koristada jõudnud, siis ma juuan ka ilmselt süüa hommikust isega. Mul on plaanis teha ikka ja alati banaanipannkooke. Still obsessed. Thank you.
seda. Vaatame, kui hästi mul see ühe käega välja tuleb. Retsepti saab The New You by MS. Ma ei hakka siin jagama, aga noh, banaanipannkoogi retsepte leiab igalt poolt. Aga just see retsept on minu isiklik lemmik. Varem pole kunagi banaanipannkoogit nii palju meeldinud ja pole nii hästi välja ka tulnud. Njam, njam, njam. No nii. Mu hommikusöök on valmis saanud. Natuke metkaneeli ja külmutatud kirsse juurde. Ja ma panin kõrvale juba Björnile ka mõned hilisemaks. Ja nii hea tunne on, kui kõik on koristatud enam vähem. Nüüd on kätte jõudnud trenni tegemise aeg. Aga enne veel, kui ma hakkan trenni tegema, siis ma tegelikult käisin vahepeal ülemiste keskuses. Me saime kokku Jana ja Auroraga. Jaanal oli vaja seal käia mõnes poes ja siis me tegelikult võtsime lihtsalt kohvid ja olime seal ülemiste keskuse ees mänguväljakul, megalamp. Aga lihtsalt täna on nagu nii soe, nagu suveilm on järsku. Nii et seda tuleb ju maksimaalselt ära kasutada. Aga ma nagu täiesti unustasin kaamera koju, aga natukene filmisin telefoniga. Nii et panen need klipid nüüd siia. Mis sa räägid? Tagasi kodus jälle, et kui jälgid mind Instagramis, siis ei ole sulle jäänud märkamatuks, et osalen Monika selles challenges. Siin on Insta handle ja nüüd on vist neljas nädal challengeil ja mul ei ole läinud see päris nii hästi. Kui ma tahaksin. Lihtsalt olen aus teiega. 8 nädalat on pikka aeg enne seda, et ma tegin teist challenge'id. Ma ei peaks tegema neid challenge'id ja neid kavasid, kui ma oleks ideaalne inimene. Et selles mõttes on vahepeal läheb paremini, vahepeal läheb halvemini. Aga esmaspäev alati uus nagu selline hingamine, uus motivatsioon. Olla tervislik eriti peale nagu sellist pidust ja sotsiaalselt nädalavahetust. Et siin ma paningi valmis kummilindid ja Matti endale ja muusika. Ja see käib siis niimoodi. Ma mõtlesin, et ma näitan teile. Siin on app. Ja appis on harjutused ja videod harjutustest. Ja selgitus juures, kuidas teha. Et täna on siis üks trenn vaja teha ja 10 000 sammu. Ja siis on ka mul antud ette kaloraaž ja siin on palju retsepte ja üks päev nädalas on tähistamise päev. Aga mina teen nagu seda challenge'it niimoodi ise, et teen nii palju kui jõuan ja kaloreid ma hetkel väga rangelt ei loe, sellepärast, et mul on kunagi olnud toitumisega suured probleemid. Ja minu jaoks kalorite lugemine on natukene triggering, aga mis minu jaoks on mega triggering on siuke cheat day, kuigi nagu hästi ilusti on sõnastatud, see on nagu elu tähistamise päev, aga kahjuks minu mõistus lihtsalt on rikutud selle koha pealt, et kui on ainult üks cheat day, siis ma olen nüüd mitu korda nagu proovinud niimoodi teha. Mu nagu mõistuse jaoks selline nagu millegi täiesti, noh, see tähendab seda, et siis 6 päeva nädalas sa kindlasti ei tohi ja siis minul nagu lõpeb see sellega, et see 1 päev ma kindlalt söön nagu üle ja mul on mentaalselt halb olla, mul on füüsiliselt halb olla. Minu jaoks see lihtsalt ei tööta ja minu jaoks töötab selline asi, et ma
aegajalt näiteks, kui saan sõpradega kokku või nii midagi natukene endale luban, aga mul kaal langeb, ilmselgelt on kalorid nagu paigas. Ja sellest cheat day asja ma üldse ei tee. Ei meeldigi nagu see niimoodi toituda nagu liigi või nagu minu jaoks sõike nagu keelamise värk üldse ei tööta. Et kui ma niimoodi teen nagu praegu, siis mul ei ole sellist ülesöömise tungi absoluutselt ja mul ei ole selliseid isusid ja asju. Et jah, ka teeme siis trenni ära, nagu ma üldse ei viitsi, ausalt ma üldse ei viitsi, sellepärast, et esimene unibjörnil oli mega lühike, mis tähendab seda, et ma ei ole täna veel hinge saanud tõmmata üks ainus sekund ja mul oleks palju muid asju, mida ma tahaks teha. Mul on kõht juba natuke nagu hästi tühi, ma tahaks süüa, ma tahaks oma YouTube videoga tegeleda, mis ma tahaks üles panna, ma tahaks võibolla lihtsalt korra olla. Aga joo, teate küll, see ei oleks challenge, kui see ei oleks challenging, nii et just do it. Sõidame idea poole. Rootsi. Ja sõnaga, me sõidame igasse ja ma tellisin seal. Mingi humorist on siin autos, nagu te kuulete. Siis Mikki uudist tõlt kuju ja me sõidame igasse. Okei, ma siis... Väga jutukas. Põhimõtteliselt, kui ma nüüd saan sõnase ka öeldud, siis me läheme järgi oma kaupana. Ja me läheme... Nii, jutukad mehed. Siis me läheme järgi Björni söögitoolile. Aga me saame kätte selleselt seest, mitte tagant. Ma vaatasin e-mailist, ma olen ette valmistunud. Björni õhtu puder on valmis saanud ja ootame, et tool saaks püsti. Ja siis ostsin sellise kaigast, sellise nagu söömise outfiti. Sellise põlle, aga kõht on nii tühi. See on nii nunnu, Björn, sa oled nii arma. Vaadake neid jalgu. Tere, teisipäeva hommikud. Autovlog on tagasi. Suundun küüntesse. Hetke olukord on selline. Ja siis te näete pärast, millised on minu sügise küünad, sest et mul on juba nagu otsustatud suht kindlalt, millised küünad ma lasen. Ja kell on praegu 9.50, 10 on aeg, ehk siis nagu ma tean, et eelmine kord ma sõitsin täpselt 10 minutit küüntesse oma kodust. Aga see eeldab seda, et ummikuid pole, aga kell 10 ummikul vast ei ole. Ja eile siis oligi meil nagu täiesti tavaline päev. Et ülejäänud nädal ma siis neid argipäeva tegevus võibolla nii palju ei filmi, aga õhtul me saime siis oma ige pakki, käisime kärmelt veel mänguväljakul, aga kui päike läks ära, siis läks ikkagi jahedaks. Ja koju jõudes siis panime tooli kokku ja Björn sõi, käis vannis, läks tuttu ja meil oli siis natukene oma aega, vaatas meile mingid Estonia saateid. Ei saa üle ega ümber sellest teemast muidugi.
ja täna siis on selline päevaplaan, et meil vist päeval on üks playdate ja õhtul on minul nagu sõbranna. Pärast lõuna on nüüd käes ja ma olen nii kehvasti vloginud kõigepealt. Mul on ettevalmistusega on probleemid. Kaameral sai mälu taaskord täis ja hästi kiire on olnud, pole jõudnud nagu tegeleda sellega, ehk siis on filmimata jäänud, aga vabandust, eks? Käsin siis hommikul küntes ja siin on Big Reveal. I'm obsessed. Nagu alati on küünehooldusest nii hea tunne tulla, ja aga need tõesti nagu nii nice sügiseküüned. Sain Instagramist influentsitud selle idee peale, ma ise ei tulnud. Kõik, kuju pikkus värv kõik võtsin ühe teise influenceri pealt. Ja siis, kui ma koju jõudsin, põhimõtteliselt kohe meil siis oli playdate. Ja siis olid ju käed ja alad tööd täis. Ja väga vahva. Isenesest ainult kahju, et siuks ilusa ilmaga olime tuas, aga no vahet ei ole. Ja nüüd ma kasutan seda vahepealset aega, et hinge tõmmata, sest et mul oleks asju, mida ma peaks tegema, aga ma saan sõbrannaga kokku täna ja ma tunnen, et kui ma praegu ei võta seda aega korra, et olla, ma siis tunnen ennast nii hästi, nagu ma pean korra, ma tegin endale jääkohvi. Ja ma lihtsalt natukene puhkan, ma panin YouTube video üles Taani reisist just. Jõudsin vähemalt sellega tegeleda, millalgi kuidagi leidsin aja. Nägin ka, et üks koht nagu ikkagi seal jäi valesti editatud, kuigi ma pusisin sellega. Aga lihtsalt ma pean mingi hetk nagu leppima, et mul on kiire ja asjad ei saa nagu perfektselt tehtud ja kui ma tahan perfektselt neid teha, siis nad jäävad tegemata. Nii et see video oleks niimoodi üles ja ta niimoodi jääb ka nüüd sinna. Aga ja nüüd on väike paus ja siis saame kokku Lindaga. Vist sööme lisannas ja siis lähme vaatame kultuurikatlas Brit Piusi ja Kait Kalli. Väga lahe päev iseenesest, aga tõesti lihtsalt nagu nii kiire. Üks väga teistsugune update tuleb siit. Ma peaks praegu olema stand-upi vaatamas, aga ma olen hoopis. No ei jäta rahule mind see kaamera mälu, sai täis taaskord. Ma olen siin Hawaii või mingis mootil. Ja ma lihtsalt mingi kogun ennast siin autos, kuidagi, ma ei tea, kuulan Blondcasti ja ma olen nagu selles mõttes, see on hästi huvitav, ma nagu ühest küljest ei ela selliseid asju võibolla üldse nii rängalt üle kui teised ja siis mingi mõnes mõttes ma elan seda täiega rängalt üle ja ma olen mega pask olla. Issand. Okei, see on nagu mega paks smuuti. See on nagu jogurti konsistentsiga ja maitseb ainult nagu chia seemned põhimõtteliselt. Kindlasti väga tervislik. Juhtus selline asi. Tervise päev on olnud ju overwhelming. Ja kas sellel on üldse mõtet selles mõttes, et ei ole mitte mingit vabandust, miks nagu teha avarii, on ju? See ei ole vabandus, aga ma ei tea, olukordadel on samas ikkagi mingid selgitused, ehk siis minu seisukohast nagu lihtsalt ma olin liiga kiire nagu ja ma olin liiga stressis ja ma olin liiga ärevil ja ma ei olnud mõtetega liikluses kohal ja kõige aigem on see, et nagu ma tean, et see õppetund oli mulle vajalik nagu
väike mukbang moment siia vahele, see on Hawaii Tawai tempura shrimp bowl. See on nagu mega hea. Aga jah. Ma oleks võinud minna sinna teatrisse, aga see on ka nagu minu iseloomujoon, et ma tõmbun nagu pigem endasse või nagu kirjutasin sõbrannale, et ma tahan pigem nagu rahuneda kuskil ja siis minna koju kassima. Mida ma ka teen? Ja kas sa arvad, et ma tegin selle avarii nagu enda autoga? Muidugi oli nagu niimoodi, et see auto, et minu auto jäi Mikku kätte, sellepärast, et seal on Pirni tool ja mina sõitsin muidugi Mikku autoga. Nüüd jah, see nagu imeliselt alanud tegus päev võttis sellise nagu depressing pöörde. Ja siin olen mina. Ja kassin. Ja on kassin, mis ma saan nagu ühest mega nagu pasku olukord on juba olnud. Ainuke asi, mis ma saan siit pasast nagu olukorrast siis võtta, on mingi õppetund. Nii et jah, põhimõtteliselt ma tean, mis see õppetund nagu minu jaoks oli. Ja iga asja juhtub mingi põhjusega. Sellega ma lohutan ennast. Aga no ma usun ka seda. Homme on õnneks rahulikum päev. Saan terve päev elu üle järele mõelda. Nüüd jah, tšukke värk siis. Lihtsalt nii pask. Ei ole nagu üks uhkemaid hetki elus. Tahan, et te kassiks koos minuga. Okay. Kuulan siis podcasti edasi ja söön oma sööki ja eks ma siis üritan mingi hetki ikkagi nagu koju minna ja pean julgus kokku võtma oma nägu seal ikkagi näitama. Mikk on väga mõistlik, nagu igaks juhuks ütlen, nagu ta on ülimõistlik, aga ma arvan, et kujut, et no suudate aru saada, kui halb tunne mul on nagu. Tere hommikust, jälle siit autost. Kätte on jõudnud kolmapäev, kuigi ma olen see nädal vist nii palju teinud. Et ma tahan kogu aeg öelda, et täna on neljapäev. Aga vist on ikkagi kolmapäev ja Wednesday. Helistame mu vennale, sest ma olen jõudnud siia nende juurde. Tõin Taanist mingit tema asjad ära. Ja me käisime praegu Pirniga poes, nii et ma mõtsin, et ma toon siis need juba ise ära. Sõidus olen, you know? Hallo. Tšau, ma olen siin ees. Ja siis About Just on mulle tulnud pakk
nii et ma saan teha teile ka täna unboxingu. Aga me käisime praegu Koobis ja ma lihtsalt, kes elavad siin Peetris, Peetri Koobis müüakse nagu mega värskeid neid sõõrikuid, kõige basicumaid nagu sõõriku kohvikus saab ja need on nagu soojad ja värsked. Ja kuna mul on endast nii kahju, nii kahju, nii kahju, siis ma lohutan ennast nende toonutsidega täna hommikul. Ülejäänud päev söön jälle tervislikult kava järgi. Ja. No ma ei tunne, et ma peaks ennast hullult põhjendama nagu söömise kohta, aga kuna ma teen seda challenge'it, sellepärast ma nagu jagan siin selgitavaid kommentaare. Björn on seal taga, midagi seletab, nagu ikka. Ja täna meil on vaimse tervise päev. Okei, täna on päev ise endale, sest ma ei ole üle saanud eitsetest sündmustest. Nii et täna ma kellegiga kokku ei saa. Mingit plaane väga rohkem ei tee. Hello! Hello! I'm vlogging. Hello! Igatahes siin on sinu asjad. Vaata, kas seal on kõik. Ma võtsin kõik, mis ma nägin. Ma ei tea. Kas sa ühte donutsid tahad või? Nagu sa ei, ei taha. Tuleb sa. Mis sa tellisid? Aada, ma pean. Smoothie bowl. Popist või? Jah, siis on asja. Milline good timing vaata, et sa saad samal ajal võtta? Ma tellisin kaks tahad, et või plaan kaasa võtta, siis tulla sellele. Võtta kaasa siis. Nagu ma võin sulle nüüd on, mis sa tahad. Aga mis su plaan oli endal sellega, miks sa tahad? Nagu sinu võib tulla sellele järgi. Anna jaa. Mida, mida? See päev võtab nagu pöördeid. Oota, ma küsin, kas ta tahab tulla mulle külla. Ma lihtsalt ei tahnud, et ta tuleks nagu siis, kui Björn magab, sellepärast, et siis Maiki hakkab haukuma. Nii palju siis mitte ühtegi plaani. Kuule, aga kas sa tahad tulla nagu külla või? Ma võin. Tai. Oh, sa võitsid taha istuda, siis ma ei pea liigutama kõiki neid asju. Ma võtan toast. Jah, ma ootame sind. Aga neid ei taha tuppa vii ära. Vii, jah. No nii, venna tuleb külla. Sööme smoothie bowl'e. Lisanna smoothie bowl'id. Elu ei saa, elu läheb ilusaks. Ah, kui exciting. Ja milline ajastus, et tal tuli täpselt Volt? Täpselt siis, kui mina jõudsin siia. Ta ei pidanud never take two trips, vaata. Ja nüüd me oleme koju. Me hakkame seal mõnnama. Äkki vaatame Britney dokki. Ma panen Björni magama. No nii, tore, kui elus on ka häid hetki. Kui dramaatiline saab olla. Oh, aga nii tore. Vaadake seda kogust jääkoppi. Much needed. Oota, mis asi see on? Pumpkin spice. See on nii hea. Lisanna pumpkin spice, aga jää. Oi, see on hea. Hea kraam. Ja nüüd me siis vaatame Emma Chamberlaini. Ja siis vaatame Britney Dokki. Idekas päev. Ah, legendne. She a legend. Oh my god. Tegime väikse pausi. Britney vaatamisest. Björn ärkas ka üles. Ja nüüd väike unboxing. Need on jalanõud. Ja ma nägin, seal soodusmüügil, mis ale kokkil toimus eelmine nädal ja ma ei ostnud neid sealt, aga need jäid mind ikkagi kummitama. Ja ma pidin need endale tellima ja vaatama, kas need siis meeldivad mulle ikka veel.
see nii kinni. Kui lahedad? Mis sa arvad? Sa arvad? On ju lahedad. Ma kujutan neid niimoodi, et nagu hallid dressipüksid kusa ja siis mingi see puffer ja vabal ajal nagu. Nii lahedad. Või siis need mingi baggy jeansidega ka. Nii ilus. Vaata, Kirni. Emme sai ka väntsid. Mother is so cool. I'm not a regular mom, I'm a cool mom. Oh, nii lahedad. Väga lõbus. Vaadake, kui ilusa smuuti kausi ma endale tegin. Ühes salati miksis olid need lille õied, nii et ma mõtlesin, et ma kaunistan niimoodi. Väga rõõmseks teeb siuke. Ja mu smuuti kausis on banaan, maasikad, natuke apelsinimahla, vanilje, proteiinipulber, et ma saaks oma valgud ikka päeva jooksul täis. Mul on natuke raskusi sellega. Nii et... See on üks väike tipp, ei midagi uut. Ja chia seemned, müsli, vaarikad veel toppinguks. Ja nüüd ma hakkan seda sööma, aga ja üli cute, jo. Oodake, kui nunnu. Ma panin, andsin talle maitsida smuutit ja talle täiega maitses. Nii et ma ei jääks täiesti ilma oma smuutist. Ma panin talle siia twist shake'i pudelisse. Noh. Nii hea on smuuti, jah? On nii hea smuuti. Need pudelid on täiega head. Jah. Mina ostsin enda oma Pepkost, aga saab igalt poolt nagu Nord Babyst. On hea smuuti. Nii, nemmu! Ja mida sina tahad? Maikikene. Ta jõudnud ja mina ja Björn sätime väiksele jalutuskäigule. Käime poes ja mänguväljakul. Aga ma lihtsalt tahtsin näidada, et ma ei ole ainuke, kellel on nagu uued ägedad vändsid. Või vaadata, mis vändsid on Björnil. Ei ole mingid tavalised vändsid, vaid need on... Burgeri vändsid, Björn. Kas sul on burksi vändsid või? Wow. Ja need on Svea poja vanad vändsid, mis nad lahkelt meile laenasid siin. Ülikoolid. Sa oled ülikool. Jah. Ja selle Kolumbia kompaka, selle saime laste kirpukalt. Üli hea leid. Tere ilusad reede hommikud. Me hakkame kohe-kohe suunduma esimest korda beebikooli. Ja obviously ma ei võta sinna kaamerat üldse kaasa, sellepärast, et ma ei hakka mingi võõraid lapsi filmima nagu. Ja üldsegist me läheme esimest korda. Ja ma pean tõdema, et ma olen slightly nervous, vabandust ingliskeelsete väljendite pärast. Aga uued kohad niimoodi, kus ma ei tea täpselt, mis, kus, mida. Ma nagu babissan, nii et ma olen päris uhke, et me lähme. Ma viimasel hetkel üldsegist lugesin meilid kõik üle ja avasin, et ma olin kogu aeg mõeld vale kell aega, sest me vahepeal nagu mitte sõid ühest rühmast teise. Nii et
hoopis varem peame nüüd minema, mis oli nagu hea, et ma seda märkasin. Aga samas meie magamisajaga see klappib paremini. Alati see magamise jut. Magamine, magamine, magamine. Aga no, beebiga elu. Emad teavad, keerleb ümber uinakute aja. Ja ma pärast siis muljetan, kuidas läks esimene tund beebikoolis. Ja ma ei leidnud mitte mingit infot, kas ma peaks midagi kaasa võtma. Kas koha peal peaks sularahast tasuma? Üle mõtleja teluks kõik nagu nii laheneb. Nii et hakkame minema. Tagasi kodus ja beebikoolis on käidud. Väga lahe oli. Või nagu siuke mingi lõbus asi ja mingid arendavad harjutused isegi olid. Ja... No, Pirnile meeldivad teised inimesed, talle meeldivad beebid. Talle võibolla ei meeldi see, kui ma üritan temaga mingid harjutusi teha, et ta tahaks nagu ise. Kohe kui me kohale jõudsime sinna saali, ta pani minema minu juurest ja ta väga nagu isegi ei vaata, et kuhu ma jään siis. Ma ei tea, mida sellest arvata. Ja siis kui me hakkasime koju siit muuesti, siis ta jäi magama kohe autos. Eks ma tulin autost välja kodus ja tegin endale jääkohvi, tulin tagasi autosse ja istusin autos, kuni ta siis sai oma esimese uinaku ära teha. Aga jaa, käidud, ennast ületatud, mitte et seal midagi oleks olnud nagu hulla. Ja nüüd lähme poodi, võibolla lähme käime mu vanemate juures, võibolla lähme mänguväljakule, ma ei teagi täpselt. Vaatame, mis me teeme. Värskes õhus peaks veits aega veetma ikka. Ma tulin korra oma vanemate juurde. Siin on Robin täna kodune ja tõbine. Nii et me hoiame distantsi. Kuigi ta ütleb, et see ei ole nakkav, aga I don't know. Ja siin on väike Björni. Ja siin on üks papagoi. Ma ostsin proovida ühtesid asju. Poest meile. Limited edition Duffel Twists. Kartuli krõpsud šokolaadis. Ja ma tõin siia, sest ma ei saa ise väga palju endale lubada. Nii et... Ooo! Ülilahedad näevad välja. Võtta. Kohe näed Robin. Okei, see fokuseerib Robini nagu rohkem, aga need on nagu üleni dipped in chocolate. Oh my god, nii head minu arust. See nimi kõla minu arust nimelik kartuli krõpsud šokolaadiga. No see on see. No on. Okei. Kartuli spiraalid šokolaadis. Do we like? See on nagu hea, kui see puutub üks peenud. Mida see meenutab? Nagu niimoodi. Nagu poole peal või? Ei, mitte poole peal, nagu natuke rohkem. Nagu kolm veerand. Ja seda ma mõtlesin. Mis puudu jääb perfektsest snackist? Ma ei tea. Ma olen nõus. Tead, mis on puudu? Natuke võiks sool olla rohkem isegi. Ma ei tea. Nüüd on ka täitsa magusad. Koobist sain. Ei, pääseda nüüd. Pässe on nende koer, pässe kindlasti ei saa. Jah. Jürn teeb pahandust. Nii sa katsun. Ei katsun seda. Mis see siis on üldse? Äkki tõstame selle sinna kõrgema laua peale seni kaua, kuni me oleme külas. Okei. Thanks. Me on kaks tükki. Ah, see nagu... Aga sellel pole ekraan. Jah, jah, okei. Ja see on nagu nii vanem. Võtta ruttu ära. Selle on just Prantsusmaalt, et sa oled kuuem. See teine on juba mingi 2-1 aasta vana. Siin on nii palju õrni. Alati kui ma lähen kelle külla, siis on nii palju mingid õrnusid asju. Ma jätan see kaabi siia. Okei, Björn. Björn woke up and chose violence. Björni mängib Robini vanas mänguasjas. Oo. Drifter. Vaatad, see koer ei hirmuta, ta hakkab kartma Björni. Beep, beep.
Reede õhtu on nüüd kätte jõudnud ja ma nagu mõtlesin, et ma teen siukse klippi, nagu ma panin just pürni magama, kell on 19.45 ja see tunne nagu, kui sa saad lapsepõnna magama, on nii hea. Päris pikk päev on olnud. Mikk oli töölt koju jõudis nii väsinud, et ma nagu mõtlesin, et ma olen heada vastu. Ja võtsin pürni ja läksime, käisime ise poes ja niimoodi. Ja siis Mikk läks koos Maikiga oma vanemate juurde. Ja siis ma siin tegutsesin Järniga. Ja nagu ikka andsin talle süüa, siis ta käis vannis. Siis ma ei tea täpselt, mis toimub nagu, aga siis ma tulin alla ja vaatasin, et Mikk on kirjutanud nagu, et nende vanemate koera opereeritakse praegu, sest mingi laps sõitis tõukerattaga nende koerale otsa. Ja ma lihtsalt ei saa aru, mis nädalaga on tegemist. Ja nüüd ma ei teagi nagu, mis toimub, sest ma üritasin Mikule helistada. Ja ta ei vasta. See väike Jussike. Jussike on nende koera nimi. Ta on täpselt sama tõuk, mis Maiki. Ja ma ei tea, kas nad käisid kõik koos jalutamas. Või mis seal täpselt toimus. Ma ei tea, ma olen täiesti šokis. Valasin endale pokaali prosekkot. Ja lihtsalt loodan parimat, mis nagu muud üle jääb. Mõtlen nende peale. Väga haige nagu, väga haige lihtsalt. Pärast lõuna ja väike update koeraga. Mikku vanemate koer on paranemas ja me sõidame praegu Prisma, et osta mõningaid asju, sest meie sõbrad said lapse. Björn 2. oktoobril 2021 sulle sündis uus sõber. Ma vaatasin Pelgulinna sünnitusmaja lehelt, et peaks saama viia pakke. Külastada ei tohi. Ja tegelikult, kui ma olin haiglas, siis ma meid ka ei tohtinud külastada keegi ja ma väga ei kujutakski, et seal mingid inimesed kogu aeg käiks, kui sa oled selles beebimullis. Nii et saab viia vastu võtta neile mingi pakki. Ma mõtlesin, et äkki ostame midagi head ja äkki mingid näomaske või ma ei kujuta, et te vaatame paast. Mõte loeb, ma arvan. Aga täna on täiesti ideaalne sügisilm. Aga meie hommikupoolik on olnud suht kaos. Kuna me käisime karjases, siis Björn nagu mingi, ma ei tea, tukkus siin autos. Ja siis ta ei olnud nõus kodus enam magama jääma. Ta oli väga dramaatiline. Lõpuks ta jäi minu süles magama mingi, ma ei tea, üle tunni peale uneaega. Ma ei tea, ulverk oli selle, aga ja mina ja Mikk mõlemad nagu ei ole väga heast tujus olnud. Ikka raakleme oma vahel. Ja siis ma ei tea, kas kõik need nädala sündmused on elame üksteise peal välja või
ma ei tea. Aga vähemalt ilm on ilus ja uus elu on tulnud maailma, nii et tasakaal, tasakaal. Me oleme jõudnud Prisma. Ja nüüd me tulime Telliskivisse jalutama. Tegelikult nüüd me oleme juba kalamajas ja ma sain Pumpkin Spice Latte ja mega ilm on mida. Ja nüüd me oleme ühele mänguväljakule ja lihtsalt jalutame ja naudime seda ilusat ilma. Ikka mega mõnus päev. Ma avan teile ukse, sest meil on ikkagi date night. Meil on spontaane date night. Oleme Bondi vaatama. Et mõlema tunnustasime maski koju. Aga õnneks saalis ei olegi vaja. Mis tunne on minuga kahekise käia kuskin? Vaadake, mis ma tegin, kui ma üritasin vlogida teile. Pan kaamera ära. Kätte on jõudnud pühapäev. Ja ma olen saanud lõpuks kokku Lindaga. Ma vlogisin, kui mul crash oli, et me ei saanud kokku nädala sees. Ja ma sain oma pumpkin spice latte. Sooja, seekord. Päris jaha, aga me istusime siia kasvuhoonesse. Siin ei ole tuult. Sa võtsid lihtsalt jääkohvi, nagu ice latte, või? Sa peaks proovima seda jää pumpkin spice latte, et siin see on nii hea. Me nädalas ei seime. Nüüd me ootame oma smoothie kaosse ja siis me lähme kultuurikatlasse siia sama. Joones Pössis krimi festivalil. Ma võtsin igaks juhuks, käisin ema juures, võtsin raamatu. Äkki saab autogrammi. Ma muidugi ei julge küsida, aga igaks juhuks võtsin. Kui ta ise tuleb pakub, siis saan autogrammi. Mõnus, mõnus. Ilus ilm, aga ja siin mere ääres on tuuline. Krimi festivalil. Ülla, kes ei saanud tulla, kelle pärast me läksime, oli see Joon Espo. Sellepärast, et korona, ta ei olnudki kohal. Ja ta oli seal video vahendusel, andis intervjuu ja nüüd Linda mega lahkelt sõidutab mind Robini sünnipäevale. Tihe ajagama. Kui sa peale pikka päeva, jõuad lõpuks oma diivanile. Ja ma täna ei vloginudki väga palju. Esiteks sellepärast, et ma ei nagu ei olnud arvestanud sellega, kui pikk tuleb nagu mingi nädala vlogi. Ma arvan, et see oli äkki üle... Ma arvan, et see oli nagu viimane nädala vlog, mida ma teen. Siis tuleb liiga pikki, liiga palju materjali, liiga sigrimigri, ma arvan. Aga... Võite jätta muidugi oma arvamuse kommentaaridesse. Täna päev oli mega crazy. Ja siuke, et jooksed ühed ürituselt teisele.
Olin siis Sky Parkis oma venna sünnipäeval. Sky Parkis siis Mikk ja Björn tulid ka peale Björni ärkamist korra sinna. Ja läksime, tulime korra kodust läbi, võtsime kingi ja läksime ühe väikse poisi ühe aasta sünnipäevale. Ja see oli ka mega tore. Björn sai nii palju täna mängida teiste lastega erinevates siis mängutubades. Ja võib-olla sinna Sky Parki ma lähen mõnikord niisama temaga, ostan pileti ja oleme seal väike laste alal. Kui näiteks vihma on ilma, ne tahaks vaheldust, siis tundus päris hea variant, selles mõttes hea vastus. Ja nüüd jõudsime koju. Panin just Björni tuttu, tegin temaga õhtused toimetused ja kell on täpselt 9. Ja ma olen nagu nii läbi, nii läbi. Ja ma arvan, et me hakkame vaatama Superstaari nüüd tagantjärgi. Ja aeg puhata, aeg selle nädalaga otsad kokku tõmmata. Ja ma väga tänan sind, kes sa oled jõudnud siia video lõppu. Sa oled väga pikka video viitsinud ära vaadata. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau!